a todos, chicos y chicas, espero que se encuentren, como siempre digo, de lo mejor. El día de hoy voy a interpretar los sonidos del silencio en la flauta. Y en el siguiente video prometo hablar de... Bueno, no en el siguiente. Bueno, voy a hablar de la guitarra. En fin, voy a empezar a tocar la canción aquí. Y sin nada más que decir, vamos a empezar. Eso fue todo. Bueno, en esa canción, como, bueno, si no lo han visto, ya agregamos otro espacio para otra imagen al fondo. Tenemos una Sailor Moon aquí, que está agregada. Déjame en los comentarios qué te pareció. Deja qué te pareció esta canción. En fin, como han visto mi evolución en estos últimos videos a como empecé, que me quedaba me quedaba callado, me quedaba corto de ideas y no hablaba. Y ahora creo que mejoró. Si tienes alguna sugerencia de qué hablar en el próximo video, déjala aquí abajo en los comentarios. Ya sabes, suscríbete, dale like. Bueno, creo que era suscríbete y dale like. Y comenta. Activa la campanita para que no te pierdas ninguno de mis videos. Y sin nada más que decir, nos vemos hasta la próxima.